These past few years, Hong Kong has become a destination for the MUTELU, or people who hold beliefs in sacred beings, as well as charms and enchantments. Previously a destination for shopping, eating, and just chilling out, Hong Kong's image has transformed into a much more colorful landscape, governed by higher forces and ancient beliefs. And yet, before Hong Kong's temples became popular among the Mu, who would have thought that Hong Kong's ways of life had long been governed by MUTELU values? The people here have held beliefs in divine fortune and astrological calculations from the time the city was being built. Hong Kong MUTELU. For 12 years in a row, Hong Kong has topped the list as the least affordable housing market, with average house prices standing at 23.2 times the average annual income. Hong Kong is crowded with high-rise buildings, but accommodation is becoming more difficult to find each and every day. People go to sleep and wake up to go to work, surrounded by these sites of development. And yet, if we try opening up the corners and layers of this modern concrete jungle, we will find evidence of folk beliefs spread all over. Hong Kong is a contemporary setting with a transportation system accessible in all areas. But how do these modern properties coexist with folk beliefs? แต่พอเข้าสู่ยุคโมเดิร์นก็คือทุกสิ่งทุกอย่างถูกพิสูจน์ด้วยวิทยาศาสตร์เนี่ยไอ้ความเชื่อเรื่องเหนือจริงไสยศาสตร์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันก็หายไปเหลือพื้นที่น้อยมากอยู่ในสังคมโลกเพราะฉะนั้นผู้คนในสังคมโลกเนี่ยนะครับก็อยู่กับโลกสมัยใหม่นี้มาเป็นเวลานับร้อยปีคนในสังคมโลกก็พบว่าเฮ้ยทำไมเราอยู่ในโลกของวิทยาศาสตร์เนี่ยโลกสมัยใหม่อะทำไมชีวิตเรายังเป็นทุกข์ คือมันรู้สึกก็ไม่พอใจกับไอ้โลกที่ตัวเองอยู่ในโลกสมัยใหม่ในที่สุดมันก็นำไปสู่อีกความคิดหนึ่งคือว่าหรือว่าไอ้โลกก่อนยุคสมัยใหม่มันคือคำตอบเช่นการนับถือพระเจ้าให้ความสำคัญกับหลักคำสอนของศาสนาแต่ที่ไปไกลกว่านั้นก็คือเรื่องไสยศาสตร์เรื่องเหนือจริงเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหรือที่เราเรียกว่าสายมูนะครับฉะนั้นเขาจึงเรียกไอ้ภาพสังคมแบบนี้หรือปรากฏการณ์อย่างนี้ว่าเป็นปรากฏการณ์ของโลกหลังสมัยใหม่หรือ postmodern. The people of Hong Kong don't just have a temporary attitude of upholding sacred beings, they have been doing it throughout long periods of history. And if we dig deep into the beliefs surrounding divination, we'll find that the people of Hong Kong laid their MUTELU roots at the time the city's foundations were being built. They did so through principles of feng shui. Joe Lee is a feng shui expert who has inherited his knowledge from Hong Kong's feng shui masters. He is accompanying us on today's trip. He has been practicing feng shui for over 20 years. He tells us that the world economy, including Hong Kong's, has been slowing down. However, due to the feng shui environment and well-calculated placements, Hong Kong continues to maintain a favorable economic standing when compared to other zones in Asia. Away from crowded high-rise buildings that stand in the way of the winds and air passages,
Zhou Li tells us that Repulse Bay in Shinsuiwan district, further out from the city center, is considered to be the best feng shui in Hong Kong. This is because the backside is supported by hills, while the sea lies in front. Also, the place is surrounded by little islands, which is a position that helps to contain the qi flow or the positive energy. Repulse Bay cannot be accessed by the underground train. People who arrive here must travel by private vehicle. For the most part, Repulse Bay is a district for wealthy residents. The real estate here can be priced as high as 100 million baht because of the favorable location, full of qi flow, and the privilege of a natural landscape. And yet the qi is not always an energy that remains permanently. 當然啦，如果我哋一個好嘅地方住落嚟，梗係好啦。但係住唔到落嚟，經常嚟都會感染到一啲氣㗎。不過咧，我都想補翻一句：如果你30年前、50年前嚟咧，你望個山咧係好翠綠嘅。而家我哋見到咧多咗好多啲咁嘅石咧，凸石出嚟咧，其實已經係退氣㗎啦。即係咁講，以前可能係99分，而家可能係80幾分，已經係差咗啦。Feng Shui principles can be used to explain why the land here is more expensive than other places. Feng Shui also explains why Hong Kong politics, since 2019, has been subject to such intense conditions. Hong Kong's government departments were previously located in the central zone of Chongwan. This is a zone full of hills, which are symbolic mountains associated with the power of public governance. Later on, the location of the government departments was moved to Victoria Bay. This is a zone that is close to water, which is symbolic of finances. Consequently, Hong Kong's financial status was improved, while the power of public governance was reduced. 搬咗嚟呢度之後咧，又發生好多事情啦。咁啊，你話人方面係管得唔好啦，咁樣發生咗咩事出嚟咧？咁我哋可以睇到香港2000年打後咧，香港出現咗好多問題啦，包括好多政治運動啦，或者係呢度曾經附近係俾啲學生佔據咗好耐㗎啦。我諗大家喺新聞都睇過㗎啦，應該。後邊呢個咧就係立法會大樓，我哋見到佢特別啲嘅，因為佢係圓形嘅。咁圓形響頭先都講咗啦，我哋通常用人住嘅地方咧，或者用嘅地方咧，好少用圓形嘅，都唔係幾好嘅。咁呢種地方，如果我哋喺風水上嚟講，譬如攞嚟用咩用途咧？最好就係一啲發表意見，盡量發表意見，但係咧就好難去到有個結論嘅地方 conclusion 嘅。係啦，所以成日得個拗字咧，就係呢啲地方啦。力寶中心咧，以前係叫做Bond Centre 嘅。點解叫 Bond Centre 咧？因為以前有個澳洲人嚟香港咧，就搞咗呢間嘢，叫做佢係叫 Alan Bond 啊，就響西澳嘅。咁後來咧起咗呢層嘢做佢總部嘅，咁後來又破咗產嘅。咁樣講咧，即係呢層嘢咧應該風水麻麻地啦。嗱，首先講翻呢個 Bond Centre 先，或者呢個力寶中心，因為外形好得意喎，係咪啊？佢點解咁得意咧？因為佢原本Alan Bond 佢係想將一啲澳洲嘅文化帶嚟，咁點樣咧？就呢間樓咧，佢就想做到有澳洲特色。點樣澳洲特色啊？你有咩感覺啊？佢話就係好似咧啲樹熊咧攬住棵樹咁樣嘅，呢個就係特色。係啦，睇就好靚啦，但係喺風水角度嚟講咧，呢個係完全唔可以接受㗎。我哋風水角度講係天圓地方啊嘛，住嘅地方一定要四正㗎嘛。好啦，咁我一陣轉頭睇下其他啲building 係點樣嘅。
嗱，嚟到呢度，我哋仲可以睇到嗰啲建築物咧。嗱，最有特色中國特色就係咧，當你兩條面收埋之後咧，通常會擲一個角出嚟嘅。如果個角對住你咧，係一般人都知道唔好噶啦。但係我哋呢啲全部都擲晒角嘅，等嗰個殺氣咧少啲嘅。呢個就係我哋中國人起碼唔會傷害到，盡量減少傷害嘅隔離或啲 neighbor。The placement of the building and the selection of the architectural style are metaphorical of financial roots and good luck paving the road into the future. That's why Hong Kong people hold to these beliefs and fight for good locations. These 3 buildings have been constructed to battle against each other. It's like a great war between buildings. 我哋到咗中環啦，香港金融中心啦，最重要嘅地方啦。嗱，我後邊見到咧有匯豐銀行啦、香港總行啦，隔離嗰個咧就係長安中心啦，同埋咧好似把刀嗰個中銀中心啦 ，China Bank 啦，咁咧都係啲出名嘅設計師做㗎。咁喺風水角度嚟講咧，我哋逐樣講啦。嗱，匯豐銀行咧就係呢個就係 Norman Foster 起嘅。呢個 Norman Foster 間公司嚟嘅，咁啊 Norman Foster 其實係一個英國人，但係佢都懂一啲風水嘅。咁啊起嗰陣時候咧，位置一定係好嘅。咁但係你見到上邊嗰度咧，佢有兩支嘢撐出嚟嘅喎。The role of feng shui can be compared to a guarantee of a business future that's free of the extreme negative consequences. And in most cases, the effects are very much in line with the feng shui. So the future of Hong Kong's people is a matter of great importance. And also, fortune tellers play a very important role. Under the motorway in a corner of Hong Kong, in the middle of the fast-paced ways of life and operating within limited space, a group of middle-aged ladies are barely visible as they set up stalls along the street. The darkness tends to create an intense and potent atmosphere which attracts passers-by. Noises of items hitting against each other cause us to wonder exactly who they are. We then discover that these ladies are performing the No Gangkyu ceremony, which is described as a villain hitting service. 佢平時嚟呢度嘅人客咧，大概年紀係幾多啊？自然禮啲人客啊，好難講，老中青都有。一日嘅人客咧，而家開咗關咧都 OK 嘅，都托賴菩薩都 OK 啦。係啊，疫情啊，簡直啊！哎呀，簡直冇人行啊！一日大概有幾多個客啊？而家好難講，3兩個就一定係有㗎啦。係啊，咁你話咧疫情嗰陣時有冇？真係有時一日都冇啊！ The No Gangkyu ceremony begins with writing one's name on a piece of paper. The name of the one we consider to be the villain is also written on paper. Otherwise, their photo is handed over to the performer for viewing. The performer then uses a shoe to hit the representing picture until the paper is torn, while also consistently reciting very colorful words and phrases. 即係俾人欺負咗啊，冇辦法解決啦。咁佢咧就唔係話嚟啊，啲發泄嚇，真係幫到你㗎。係啊，真係幫到㗎！你冇睇佢咁樣打念啲咒語，真係幫到人嘅。你用嘅工具有咩工具咧？啊，咁啊有個磚頭啦，同埋嗰個鞋底啦，係一定要打㗎啦，同埋嗰個高跟鞋啦。好似係我哋係要鬧人哋但係咧又自己又鬧唔到，咁啊嚟呢度等你幫手去鬧係咪？係啊。咁我有能力。佢無能為力咧，逼到佢唔掂咧，咁佢咪揾我哋嚟要解決咯。小人總陳小人，讓小人喺小人身邊，小人之後
老虎公公。阿哥身邊是鬼，男小人女小人，身邊小人流年小人，打佢小人頭，打你身邊啲男小人女小人，啊，身邊小人流年小人太歲小人，街頭街尾十字路口東西南北嘅小人，咁啊同埋你公司高層小人、中層小人，同你同輩小人，男小人女小人全部打走。然後呢就打佢小人頭，等佢發頭暈，然後打佢眼，等佢得雞眼咁打佢鼻，等佢呢聞到香臭味，打佢耳，等佢聞到所有嘅嘢，打佢嘴，等佢呢講你陷害你嘅嘢，冇人信，佢咁衰啦嘛，打佢手，等佢揾唔到錢，等佢呢有咁遠躝咁遠。離開你啲貴人，係啊，咁然後呢，俾個老虎公公、老虎婆婆將佢擔走，連骨都食埋，等佢呢有咁遠躝咁要去到深山野嶺，永不回頭。Even though the words sound cruel and overly aggressive, this isn't done just for the sake of cursing. The purpose of the ceremony is for the client's mind to be at peace and for them to be assured that they won't be harmed, while the representing picture being hit by the shoe is symbolic of the removal of obstacles. The ceremony concludes with the delivering of good fortune towards the client. The ceremony also serves as an avenue for the release of anger and frustration in a society. For those who don't wish to participate in the ceremonies with this intense level of seriousness, they tend to turn to temples to seek blessings. Mali Tomrangun is a Hong Kong person who grew up in Thailand. Then she moved back to Hong Kong. She tells us about the temples in Hong Kong that are comparatively small in number when placed in the context of the very large population. Man Mo Temple is one of the places visited by Hong Kong people who are experiencing work-related problems. We walk past images of gatekeepers who protect the gods by keeping away negative entities. The image of deer placed in front here is a sacred animal associated with Wern Chang, a Taoist deity and the god of culture and literature in Chinese mythology. A rice plant is placed in his mouth to symbolize abundance and the growing of wisdom. On his back, he carries a Rui scepter, symbolizing success in learning and scholarship. มาถึงองค์พระประธานแล้วนะคะคือนี่ค่ะเป็นเทพเจ้าแห่งวรรณกรรมนะเราเรียกว่าบุงเชียงนะคะภาษาแต้จิ๋วนะคะแต่คนกวางตุ้งเราเรียกว่าหมั่นเชิงนะคะเกี่ยวกับเรื่องใช้สติปัญญานะคะสิ่งสำคัญที่ของคู่มือบารมีท่านเนี่ยก็จะเป็นผู้กันค่ะเห็นนะคะผู้กันค่ะนะคะแล้วก็อันนี้นะคะองค์ต่อมานะคะก็จะเป็นเทพแห่งหมูไตหรือหมูคือเกี่ยวกับสงครามนั่นเองนะคะท่านก็จะมีของคู่บารมีก็คือง้าวค่ะอันนี้นะคะเหมือนอย่างคนนี้พี่ออกมาทำงานเนี่ยพี่ออกมามีแอคชั่นเราต้องให้ท่านเนี่ยช่วยพี่ถูกไหมฮะแต่ถ้าพี่อยู่ออฟฟิศทำงานพี่ต้องให้ท่านช่วยพี่ดังนั้นเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะเป็นหมั่นจะเมื่อไหร่จะเป็นโมเราก็ขอทั้งสององค์เลยค่ะ Apart from work-related matters, other life issues that arise don't escape health and well-being. For Hong Kong people, the temple of Wong Tai Sin is the place to visit to seek blessings of good health. เพราะว่าตอนเขาดาวเสร็จตอนตรุษจีนน่ะวันเขาดาวตรุษจีนนะไม่ใช่เขาดาวปีใหม่เนี่ยเขาถือกันว่าหลังจากนั้นเนี่ยคืนขึ้นเข้าวันปีใหม่เนี่ยต้องมาไหว้หวังต้าเซียนแล้วใครที่สามารถปักธูปเป็นคนแรกบนกระถางของหวังต้าเซียนปีนั้นจะโชคดีทั้งปีเพราะฉะนั้นก็จะมีการแบบว่ามากันแบบว่าอารมณ์เดียวกับญี่ปุ่นตอนปีใหม่นะคนจะไปเสี่ยงสันเจ้าเพื่อก่อนเปิดวันใหม่ของวันแรกของปีอะไรเงี้ยอารมณ์นั้นเลยคนจะแน่นมากต่อคิวกันยาวเพื่อจะมาปักธูปกันผมจำได้ว่ามันมีการถึงขั้นแบบว่ามีการประมูลเป็นคนแรกเพื่อจะปักธูปด้วยนะ
เพราะมันคือเรื่องของความเชื่อว่าปักธูปแรกที่หวังต้าเซียนจะโชคดีทั้งปีโดยเฉพาะอย่างยิ่งมาสมัยก่อนเริ่มเลยเราขอเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายค่ะนะคะการรักษาป่วยไข้ทีนี้เมื่อก่อนเนี่ยมีโรคฮิวาระบาดใช่ไหมคะเรารักษาไม่ได้เราก็จะมาไหว้เจ้าค่ะการไหว้เจ้าจริงๆแล้วเนี่ยเราการจุดธูปนะคะจุดธูปแล้วก็มีจุดประทัดนี่แหละค่ะมีกรรมฐานทำให้โรคระบาดเนี่ยหายได้แต่ในขณะเดียวกันความจริงนะคะคนฮ่องกงหรือว่าคนจีนในสมัยก่อนก็เชื่อค่ะว่าท่านมีอิทธิพลในการที่ทำให้เราเนี่ยร่างกายสะอาดสุขภาพแข็งแรงนะคะค่ะแต่ในขณะเดียวกันเดี๋ยวนี้เนี่ยนะคะคนมาขอเกี่ยวกับการค้าค่ะธุรกิจการค้าขอลูกขออะไรแต่มีบางคนบอกว่าขอความรักใช่ไหมคือในวัดนี้มีเทพเจ้าองค์หนึ่งเราเรียกว่าเทพเจ้ากามเทพนะคะนั้นต้องไปขออีกที่หนึ่งแต่ว่าอยู่ในวัดนี้มีก็เลยทำให้บางคนนึกว่าหวังต้าเซียนเนี่ยเป็นวัดที่ขอความรัก The majority of Hong Kong people are Buddhist, so it's no surprise that this temple accommodates constant streams of visitors. The temple of Wong Tai Sin represents the faiths of Taoism, Buddhism, and Confucianism. Further into another side of the temple resides a standing image of the moon deity Yue Lao. In one hand, he holds a red cloth package that is shaped like a flower. There is a red thread joining the statues of a man and a woman. Visitors come here to seek romance-related blessings. Men must tie the red string around the parts of the statue of the woman, while women must tie the red string around the parts of the statue of the man. As for the LGBTQ+ people, they must stand in between the statues and tie the red string around the parts of whichever statue they choose. In Hong Kong, praying for blessings is a way of relieving oneself of stress. Whatever happens afterwards may not be as important as the peace of mind that is accomplished from the visitation. Here at the Sher Gong Temple, people get to turn the windmill to bring good things into their lives. Sher Gong was known to be a brave and loyal general of the Southern Song dynasty. He followed the emperor to Kowloon, but he died along the way. So the people set up a shrine in his memory. Hong Kong people tend to seek blessings from Sher Gong in the areas of business and prosperity. They have been known to ask for good employees, but most importantly, they ask for the courage to do business in the same way that Sher Gong's courage took him traveling long distances, even though he wasn't able to reach his destination. On the day following Chinese New Year, Hong Kong's government representative must draw a fortune stick for an interpretation of what lies ahead for that year. A fortune stick may be interpreted as good, medium, or bad. Whatever the result of the fortune stick, the events in Hong Kong for that respective year would tend to play out according to the fortune stick's contents. In the year 2003, for instance, the fortune stick result was bad. Hong Kong suffered from the SARS outbreak, and in that very same year, Leslie Chung, a celebrity well loved among the Hong Kong people, passed away. All of these events had a damaging impact upon the Hong Kong public. Temple destinations for the MUTELU are all on the list of Somchai Seju. แล้วเวลาพาไปคุณคนที่ไปด้วยกับเราเป็นใครกันบ้างคะหลากหลายอาชีพไหม อย่างถ้ากรุ๊ปเอาที่กรุ๊ปของผมนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นไม่น่าเชื่อว่าเป็นคนหนุ่มสาวเป็นคนวัยทำงานเป็นคนที่มาจากสายมาร์เก็ตติ้งสายเซลส์สายอะไรเหล่านี้ส่วนใหญ่เลยแต่ว่าเขาก็จะสนใจเรื่องของการไปมูแบบมูจริงๆอ่ะคือไม่ใช่อย่างที่เมื่อสักครู่เรียนว่า
ว่าไปเน้นเที่ยวช้อปปิ้งเน้นกินอะไรต่างๆนานาจริงๆก็ผมก็มีพาอย่างนั้นบ้างแต่ว่าไฮไลท์ของเราจะอยู่ที่การมูของแต่ละศาลเจ้าเป็นหลักและไอ้เนี่ยเป็นจุดขายของเราแล้วเขาก็มาด้วยจุดขายนั้นมันก็คือวัดที่ตามความต้องการของมนุษย์ต้องการอะไรวัดเหล่านี้ก็ผมก็จะลิสต์ตามวัดที่มีคำตอบเหล่านั้นให้มนุษย์ต้องการชีวิตที่มีความสุขไหว้เทพอะไร The smoke and smell of incense, the drawing of fortune sticks, the hitting of shoes, and the laying of architectural foundations all come together to present Hong Kong's colorful, mysterious landscape. High-rise buildings surround the residents of Hong Kong on all sides, and yet folk beliefs and ritualistic traditions continue to be embedded in the ways of life of the people, even among members of the younger generation. These aspects form an intangible cultural heritage that sustains the people of Hong Kong as they stand upon these high-rise buildings with their very own sense of spiritual security.